Paralok, paralok, dang sñiawbha beiñ phi sa chisien mo cha kani ka video. To, i pyrtuit yong nga u Pynhun Langstang. I chnong la Tharsneiñ. Tæ katæ tæ yoo phi wa sa yong wai cha Jowai. Tæ paralok, parajor ha kani ka video kwah u pynyoo ya phi, to wa lai ya cha Nartiang. Tæ kamtæ le u pynyoo ya phi kamjooh cha Nartiang em Mawbynna roh, u pynyoo ya phi Mawbynna. Da poi heini ha em Mawbynna mo, tangwa da slap ka bike. Tæ slap ko jan yoh pynyoo re phi, tæ pynyoo phi kattu katni mo. Katæ le paralok, ya pait chapoh kamnu ngam jooh lai o dang ne mo, lai o pas nyngkong. Chi nyngkong ya nga u poi ha kini. Yoo phi ni thap siah. Heini, itu. Le, ya sakhi lang mo. Slap ka mo. Phiar hi, pait i ka juk khajak, pait chini. Daiñ heh mo, daiñ jri. Slap ko. Tæ mar poi chini mar slap. Tip ki slap ko. Yoo phi boon ha ki Mawbynna. Adang na yar sien nyngkong lai chini mo. Da boon ki paralok kiwa jooh lai tæ. Pait. Yoo phi boon ha ki nong. Boon ha pait. Ki maw ki daiñ le. Boon ha mo. Ki daiñ le du ki heh ki heh pait. Kiwa em. Yoo phi ki maw le. Kiwa jrong pait. Kiwa da jooh lai mo chini. Sñiawbha comment mo. Chitu dang em ki sandur. Yoo phi kamnu, yoo phi kam mo. Style ka. Yoo suk ha mo. Pait. Kini Mawbynna du ki heh pait, kiwa jrong pait tu stu. Du ki tu stu. Tu le jrong hi. Tip dang em mo jrong lai lini tip hei nu mo. To mynjooh lai no tip are wa dang em mo em mo. Ki daiñ du ki heh pait mo. Uni maw, Mawbynna wa heh daw heini ha. Poh heini pait. Uni wa jrong, fei heh wa jrong. Tai stai boon du ki khian hi. Ki jri, ki deiñ, ki seit. Pait, ki thied jri, thied deiñ. Pait ka yung, thaw kyndeh kiem ki mreh, ki thaw chong kei mreh tæ, kyndeh kiem ki bru.